orang yang paling ahli di dalam penafsiran Al-Quran adalah seorang sahabat yang bernama Ibnu Abbas. Kita go through secara fasa, kronologi. Yang pertama sekali, pengasas kepada ilmu tafsir sebenarnya Rasulullah SAW sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Dergus IMPD. ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فائض المدد ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فائض المدد. Mahasiswa-mahasiswi yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di perkuliahan hari ini kita akan membahas tentang sejarah perkembangan ilmu tafsir Al-Quran. Itu jangan kemana-mana, kita akan bahas secara tuntas sekaligus join kolaborasi dengan seorang ustazah dari negeri jiran Malaysia yang akan berbagi keilmuan tentang sejarah ilmu tafsir itu sendiri. Dan jangan lupa kunjungi di channelnya juga supaya sama-sama memperdalam kajian keilmuan tentang ilmu tafsir Al-Quran. Dan jangan di skip sebelum menontonnya secara sempurna, tuntas, supaya kita mengetahui secara detail tentang sejarah ilmu tafsir yang membuat kita semakin mencintai Al-Quranul Karim sebagai kitab suci umat Islam untuk keperluan kita di dalam memahami dan mengamalkan Al-Quranul Karim. Langsung kita ke materi, cek cus. Like, Jangan lupa share juga ya. tekan tombol loncengnya. Mahasiswa-mahasiswi yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika kita bicara tentang sejarah perkembangan ilmu tafsir, tidak pernah terlepas dari kegiatan tentang bagaimana ilmu tafsir itu bisa menjadi rujukan kita di dalam mengamalkan Al-Quranul Karim yang masih bersifat global atau umum. Untuk dapat memahami, maka kita harus melihat sebuah sejarah bagaimana ilmu tafsir itu sendiri berkembang untuk menjelaskan Al-Quranul Karim. Secara bahasa, ilmu tafsir berasal dari bahasa Arab, yakni dari sara yufassiru tafsiron, yang bermakna menjelaskan. Sedangkan menurut kaidah, istilah, atau terminologi, ilmu tafsir adalah suatu ilmu yang mengkaji tentang isi kandungan Al-Quranul Karim dan hukum-hukum syariah di dalam Al-Quran untuk dijelaskan supaya dapat dikerjakan, diamalkan di dalam proses beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih abstrak. Tafsir
di era zaman baginda Rasul Muhammad SAW, bagaimana seorang Rasul menjelaskan mengenai ayat-ayat Al-Quran dengan ayat Al-Quran dan yang lainnya. Dan juga bagaimana menjelaskan ayat Al-Quran dengan hadis-hadis baginda Rasul Muhammad SAW. Di masa sahabat, maka penafsiran ini sangat berkembang dengan pesat. Maka orang yang paling ahli di dalam penafsiran Al-Quran adalah seorang sahabat yang bernama Ibnu Abbas. Menjadi orang tokoh yang sangat masyhur di dalam menjelaskan tafsir Al-Quran. Dan juga Ibnu Mas'ud. Dan tak kalah pentingnya, yakni Ali bin Abi Thalib, yang di masa kecilnya sampai besarnya dan mendapatkan putrinya baginda Rasul Muhammad SAW selalu mengikuti jejak dan langkahnya Muhammad SAW. Maka ketiga orang inilah ahli-ahli di dalam ilmu tafsir Al-Quranul Karim. Baru berkembang lagi di masa tabiin, wa tabiin, dan di masa-masa ulama sampai sekarang ini, di zaman era modern. Maka pembagian tafsir berdasarkan sejarah ada zaman klasik, zaman baginda Rasul, zaman sahabat, tabiin, di era masa pertengahan, perkembangan zaman Muawiyah bin Abi Sufyan dan Abbasiyah, dan masa modern, yakni masa pembaharuan seperti sekarang ini. Secara garis besarnya ilmu tafsir dibagi atas dua hal. Yang pertama adalah tafsir bil ma'sur dan tafsir bil ra'yi. Kedua hal inilah yang menjadi pijakan di antara para ulama-ulama untuk memperjelas tentang Al-Quranul Karim. Ketika kita bicara mengenai tafsir bil ma'sur, yang pertama dulu, yakni tafsir bil ma'sur. Ini ada tiga hal di dalam menjelaskannya. Yang pertama adalah Al-Quran dijelaskan dengan Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran yang masih bersifat umum, yang masih bersifat ahkam, perlu dispesifikkan dengan penjelasan dengan ayat Al-Quran yang lainnya. Maka Al-Quran ditafsirkan dengan ayat-ayat Al-Quran. Yang kedua adalah Al-Quran ditafsirkan dengan Al-Hadis, yakni ayat-ayat Al-Quran dijelaskan dengan hadis-hadis baginda Rasul Muhammad SAW. Dan yang ketiga adalah Al-Quran dijelaskan oleh istihad para sahabat-sahabat baginda Rasul Muhammad SAW mengenai hukum-hukum, perkara-perkara yang masih sebal, umum, ahkam, maka harus diperincikan lagi. Inilah yang disebut dengan tafsir bil ma'sur. A few moments later. Yang kedua adalah tafsir bil ra'yi, yakni tafsir yang dijelaskan dengan istihad para tabiin, wa tabiin sampai di era modern sekarang ini. Walaupun sekarang jarang sekali orang-orang yang menafsirkan Al-Quran berdasarkan pemikirannya sendiri, tetapi lebih mengacu kepada tafsir-tafsir yang sudah ada di zaman-zaman era terdahulu. Karena zaman era-era sahabat itulah yang paling terkenal di dalam penafsiran, maka ada beberapa tafsir Al-Quran yang sampai ke tangan kita, yang bisa kita pelajari, yang sangat masyhur di kalangan pesantren, yakni tafsir Jalalain, tafsir Ibnu Katsir. Di Indonesia sendiri ada sebuah tafsir yang sangat menjelaskan kepada kita semuanya, yakni tafsir yang dikarang oleh Profesor Dr. Quraish Shihab, yakni tafsir Al-Misbah. Mahasiswa-mahasiswi yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu tafsir merupakan ilmu yang mengkaji tentang Al-Quranul Karim, menjelaskan tentang Al-Quranul Karim secara detail agar kita dapat beribadah, mengamalkan ayat-ayat Al-Quran tidak dengan keraguan. Perlu diketahui bahwasanya untuk menjadi mufassir, orang yang menjelaskan tentang Al-Quran,
ada beberapa syarat yang harus dilalui. Yang pertama adalah mempunyai akidah yang lurus. Dia betul-betul orang-orang yang ingin menjelaskan mengenai Al-Quran harus hatinya tertata dengan rapi dan baik, imannya, kadar keimanannya sangat tinggi untuk menjelaskan sebuah Al-Quran. Samping itu juga orang yang ingin menjadi mufassir yang kedua, dia harus menguasai ilmu tata bahasa, yakni ilmu nahwu dan sorof yang mengenai tentang pembahasan Al-Quranul Karim. Yang ketiga, harus menguasai dalil-dalil Al-Quran, Al-Quran sama hadis, dia kuasain, dia fahami untuk bisa menafsirkan ayat-ayat Al-Quran. Yang keempat adalah menguasai bahasa Arab dengan baik dan benar. Maka keempat hal inilah yang menjadi dasar kita menjadi seorang mufassir. Ketika kita sudah memenuhi persyaratan keempat ini, maka bisa kita menafsirkan Al-Quran baik secara bil ma'sur maupun bi ra'i. Tetapi apabila kita tidak mampu untuk menafsirkan, maka kita bisa mengambil tafsir-tafsir Al-Quran yang sudah ada di tangan kita, yang sudah diakui tentang kebenarannya. Mahasiswa-mahasiswa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dengarkan juga yuk tentang sejarah perkembangan ilmu tafsir oleh ustazah dari negeri jiran, yakni dari Malaysia berikut ini. Tahukah anda sejarah dan asal-usul ilmu tafsir Al-Quran? Kenalah tahu sebab kan nak baca Al-Quran, nak faham sekali kan. So basically, kita go through secara fasa, kronologi. Yang pertama sekali, pengasas kepada ilmu tafsir sebenarnya Rasulullah SAW sendiri. Ini disebabkan waktu Quran turun, Rasulullah mentafsirkan sesetengah ayat kepada sahabat. Kenapa kena tafsir? Kenapa Rasulullah tafsir? Sebab ada keperluan. Kenapa ayat tu perlu diterangkan. Masa tu belum ada lagi perkataan tafsir tu. Cuma penerangan kepada Al-Quran lah. Yang kedua, selepas Rasulullah wafat, kemudian ilmu ni diturunkan oleh para sahabat kepada tabi'in. So waktu tu mereka pun mengajarkan apa yang Rasulullah ajarkan. Selepas tu tafsir ni dia makin luas lagi dia punya wacana, disebabkan tafsir terbahagi kepada beberapa madrasah. Madrasah tafsir di Mekah diasaskan oleh Ibnu Abbas lah. Lepas tu madrasah tafsir kat Madinah, yang ini oleh Ubay bin Ka'ab. Yang ketiga kita ada madrasah tafsir di Kufah, diasaskan oleh Sayyidina Ibnu Mas'ud. So selepas itu keluarlah satu peringkat lain, iaitu peringkat untuk menjamakkan kedua-dua madrasah utama. Madrasah tafsir bil ma'sur. Tafsir bil ma'sur ni maksudnya mentafsirkan ayat Quran dengan Quran ataupun mentafsirkan ayat Quran dengan hadis. Satu lagi, tafsir secara bahasa lughawi. So mereka gabungkan dan antara pelopornya ialah Al-Imam At-Tabari. Kemudian masuklah kita ke fasa yang baru, iaitu peringkat untuk pecahan yang lebih besar. Yang ni pula terbahagi kepada banyak tafsir. Yang ni yang start ada tafsir dari sudut bahasa lughah, tafsir dari sudut jamak macam tadi tu, gabung ke asar dengan lughah, tafsir dari sudut maksur je, asar je. Lepas tu ada tafsir yang istinbat hukum daripada Al-Quran. Sebab sebelum ni bukan semua tafsir fokus dia nak keluarkan hukum. Disebabkan kita ada tuntutan untuk keluarkan hukum, mungkin sebab zaman berubah and so on, kita ke refer balik Al-Quran konteks macam mana. So itu yang menyebabkan zaman tu memerlukan tafsir untuk keluarkan hukum. Selepas tu masuk pula zaman tafsir pecah pada tafsir bil maksur, tafsir dengan bayan. Bayan ni maksudnya kaedah bahasa. Tafsir akal. Ni lah nak cakap. Masa ni lah start tafsir dengan akal. Yang tafsir dengan akal ni hampir keseluruhan ayat Quran ditafsir dengan akal dan didahulukan akal berbanding ayat Al-Quran tu sendiri. Lepas tu masuk ke zaman baru, masuk ke tafsir Islah. Ni lah start kita ada tafsir daripada Syekh Muhammad Abdul, Syekh Rashid Redha, Syekh Mahmud Shaltut, daripada Mesir. Yang orang ramai kata, ini bukan saya kata ini saya belajar dalam kelas, mereka ni pembawa gerakan Islah, gerakan pembaikan. Dan daripada sini juga ada mula sedikit menggunakan akal terbuka, liberal.
dan sebagainya. Lepas tu sampailah kita hari ni. So kita dah faham kan kenapa sekarang ada timbul perbahasan tafsir guna apa? Guna maksur ke guna ra'i? Kalau tafsir ra'i tu menggunakan akal. Kita yang keluarkan hukum tu. Benda tu tak pernah ada dalam mana-mana asar, tak pernah ada hadis sebutkan, tak pernah ada ayat Quran sebut. Kita yang derive sendiri benda tu. Itulah ra'i. Kita pernah lah tanya, doktor, kan kita ada zaman pintu ijtihad tertutup. Gagap pula. Tertutup. Pasal doktor kata, mana kamu dengar riwayat ni? Itu riwayat orientalis. Ya Allah, lepas tu aku macam kecil-kecil dulu aku belajar apa? Daripada orientalis kah? Macam tu. Sebenarnya bila kita orang sedap balik, dia bukan zaman tertutupnya pintu tafsir atau pintu ijtihad. Itu zaman keemasan ijtihad lah. Waktu golden lah, golden age. Macam tu. Al-Quran tak pernah tertutup untuk ditafsirkan. Sebab setiap zaman kita melalui perkara yang berbeza kan. Jadi Al-Quran ni macam kita tahu dia syumul, dia universal, dia ikut wakil. So mesti ada pentafsiran yang sesuai dengan zaman tu. Pentafsiran yang sesuai dengan zaman tu bukan bermakna kita kena jadikan ayat Quran ni sama macam masalah yang berlaku zaman kita. Bukan. Tapi ada solusi dia. Mahasiswa-mahasiswi yang dirahmati oleh Allah SWT, itulah kajian sejarah perkembangan tentang ilmu tafsir Al-Quran yang dapat kita fahami dan dapat kita mengerti bagaimana proses ilmu tafsir itu berkembang. Dengan adanya ilmu tafsir yang menjadi rujukan kita di dalam mengamalkan ibadah kita kepada Allah, maka menjadikan salah satu kita khusyuk di dalam menjalankan beribadah kita, baik hablum minallah maupun hablum minan nas, sehingga tidak ada keraguan karena kita sudah mendapatkan penjelasan dari orang-orang yang betul-betul ahli di dalam menafsirkan Al-Quran, baik secara bil maksur maupun bi ra'i. Demikian perkuliahan hari ini, semoga berkah dan manfaat. Apabila ada yang kurang mohon dimaafkan. Dan apabila ada pertanyaan silahkan komentar di kolom komen. Dan bila ada pertanyaan-pertanyaan, kita akan diskusi di kolom komentar. Dan apabila ada request yang disampaikan, kami akan membahasnya sesuai dengan kemauan dan keinginan dari sobat-sobati di channel ini. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Fastabiqul khairat wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.